Buenas tardes, mba'éichapa ñande asajemi lo mitã. Ápe ningo jaju jaguerohorývo ñe'ẽ guarani ha péina ñanemoirũ ko'ã tapicha ra'evete ko mba'e kóvape. Ko guarani jeporu ñemo ñehesa'ỹijo nambre voi. Ha oĩ ñanendive karai David Galeano Oliveira. Oĩ ñanendive karai Mauro Lugo, kuña karai María Elvira Martínez de Campo, karai Lino Trinidad Sanabria, karai César Mesa Roja ha karai Aníbal Espínola Godoy. Jahechaháicha ajépa ko'ã irundy karaípe jaikuaapanunga voi ñaime ñaína. Ha oĩ ñanendie mokõi karai okaháguio. Peteĩ ou ñande ohendukávo iñe'ẽ, karai Aníbal ou Santanígui ha avei karai César ou Ka'akupégui. Upéicharamo, a káda uno oguerekóta hikuái diez minutos ohenduka hag̃ua ñandéve mba'épa ha'ekuéra hemiandu pe guarani ha purahéi joaju rehe. Mba'éichapa ojogueraha ojopógui. Ajépa? Muy bien. Amo ñamohu'ã rire ko ronda, ikatu hína peẽ pe preparar alguna pregunta pe mba'e porandusérõ, oiméramo peikuaasemiéva ndoje'éi va'ekue térã pembohuguaisérõ oje'e va'ekue mbykymi ajépa, ikatu hína ñamog̃uahẽ micrófono peẽme. Néi. Ñañepyrũna karai David Galeano Oliveira, presidente del Ateneo Lengua y Cultura Guaraní. Néi, aguyjevete Miguel Ángel, maitei horyvéva opavavépe, karai David Portillo remotenondéva ápa, peguapýva pépe, peiméva, pemba'apóva ápa ryepýpe, ápe oguapýva mesápe mbo'ehára Mauro, mbo'ehára María Elvira, mbo'ehára katupyry Lino Trinidad, avei ñane irũ César ha Aníbal, ha ha'ehaguéichama ko'ápe Miguel Ángel. Ko árango peteĩ ára ndetuichapajepéva, pe guaranígui oiko ñane retã, ko'ág̃a ñane retãme, ñane retã ñe'ẽteete, ko'ág̃a oiko chugui idioma oficial 1992-pe. Ha upe mboyve jarekókuri peteĩ léi guasu 1967-pe iñapysẽva'ekue. Ha péa oreko hyepýpe mokõi artículo, artículo quinto, upérõ guare he'íva Los idiomas nacionales de la República son el español y el guaraní, será de uso oficial el español. Ha upéi artículo 92 he'íva El Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Upépe ija guarani ñe'ẽ, upe guive ija guarani ñe'ẽ, ha pe léi guasu oñemboaje, oñemoneĩ el 25 de agosto de 1967. Ha upe hague rehe, guarani mbo'eharakuéra oiporavókuri 1979-pe el 25 de agosto como el Día del Idioma Guaraní. Ha upévare ñaime ko árape ahecharamo ko'ápa rembiapo heta tapicha ikatupyrýva, ohaikuaáva, opuraheikuaáva ijaty ápa ryepýpe. Umi purahéi iporã porãvéva oñemyasãi guarani ñe'ẽme. Ha ñande jaháramo taha'e ha'ehápe, jajuhúta katuete oime'arã ápa ryepýpe hetave umi jehai oĩva guaraníme. Che péicha añandu, pe aikohápe péicha ahecha avei. Pe guarani ko'ág̃a jaguerekóvango heta mba'e pyahu ogueru hendive hína. Ág̃a hemby gueteri heta mba'e jajapo hag̃ua. Ñande ñamañáramo tapykuévoty, peẽ ápe peiméva peikuaa porã, ndahi'aréi peve oĩ hague ko ñane retãme tapicha omboroja'óva ohendúvo hapicha oñe'ẽ jave guaraníme. Nde juruky'a he'i ne campesino, nde pio indio, ajépa guarango, ha umía yke rehe umi ijetu'uvéva oĩ oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ hague rehe guaraníme, oĩ ojejurupete va'ekue umi mbo'ehaópe mitãmimi péicha oguata va'erã pe mbo'ehao korapýre ha he'i va'erã no voy a hablar más guaraní. Ha upégui jaju, pe pyhare iñypytũetévagui jaju ko'ág̃a ha jahecha pe ára mbeguekatúpe hesakã ohóvo. Ha peichahápe jajuhu ko'ág̃a guarani oñembo'eha hetaiterei hendápe mitãmimi mitãrusukuérape. Jepémo ne'ĩra oĩ porã pe guarani mbo'e, pe mba'e tuichavéva ko'ág̃a oñembo'eha hína pe guarani. Yma noñembo'éi va'ekue, ko'ág̃a oñembo'éma. Mba'épe tekotevẽva ko'ág̃a? Tekotevẽ ñamyatyrõ guarani mbo'e. Ha avei peteĩ mba'e iporãva ñamombe'umi, ko che pe amba'apohápe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme rohekombo'e jepe heta mbo'ehárape. Ñande ñamañáramo tapykue gotyo, ndaipóri va'ekue mbo'ehára, ko'ág̃a ñande jareko hetaiterei mbo'ehára ko ñane retã tuichakue javeve. Ndaha'éi Paraguay añóme, jaháramo Ciudad del Este, Encarnación, Amambay umírupi jajuhúta heta mbo'ehára ojepytasóva hikuái ha pe oikohárupi ombo'éva, ohayhukáva mitãmimi ha mitãrusukuérape pe ñane ñe'ẽ. Peteĩ mba'e tekotevẽva ñamombe'u, Argentina, Brasil, Bolivia umírupi oñembo'eha guarani. Ndaha'éi ñande añónte ko'ápe jahecharamóva, Paraguáingo pe guarani raity. Ág̃a oĩ avei Buenos Aires-pe, jajuhúta Rosario-pe, ápe Misiones, Posada umírupi, Corrientes-pe, Resistencia, Jujuy umírupi oĩ tapicha avei oñemoarandúva, Universidad de Buenos Aires ojehéva chupe la UBA, Universidad de Rosario, Universidad Nacional de Misiones, ha ipahaitépe Universidad de Jujuy, avei UNILA Brasil-pe, Universidad de San Pablo, Universidad Dourados, oñembo'e Santa Cruz, Tarija, Beni, Pando, Bolivia-pe, Estados Unidos-pe, España, Francia-pe, La Sorbona, pépe oñemyasãi guarani ñe'ẽ, ha peteĩ pytagua ndaha'éi paraguayo, 1995-pe omohenda Guarani ñe'ẽme pe internet-pe. Ha ombohéra voi internet guaraníme avei. Ha'e ombohéra Ñanduti. Ha péva peteĩ alemán hérava Wolf Lustig. Ha'e ombo'e Alemania-pe. Ha'e ombo'e Universidad de Mainz, Alemania-pe. Ha péva 1995-pe omohenda pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Umíva ha'e hína umi mba'e jaguerekóva, heta jehai jaguereko ndaipóri va'ekue ymave. Ko'ág̃a ápe pehecha hína umi apytépe tapichakuéra katupyry ára ha ára omboguapýva hemiandu kuatia rehe ha umíva og̃uahẽ jey mitã mitãrusukuérape ha ambue tetã rupi avei. Pe ipahaitépe ha'eséva peẽme, Tenonderã tekotevẽ ñamombareteve guarani ñandutípe ha pe internet-pe ñamombareteve arã, péva peteĩ tekoha pyahu hína. Ñande ápe ñaiméva jaipuru, ápe kakuaa pyre ñaiméva jaipuru guarani, jaikuaa guarani, ág̃a pe hembýva ñande ñambo'e jey mitãmimíme. Oĩ ko'ág̃a hesaráiva pévagui. Ha natekotevẽi ñambohasy chupekuéra. Mitã he'íma voi ejumi, tereho, eguapy, jakaru. Péichante jajapo va'erã ñañepyrũ hag̃ua, ha peichahápe ñamombaretevéta. Ipahaitépe che mandu'ase peẽme ko'ag̃aite peve pe jehasa asy ha jehasa porãme, heta jehasa asy rire, guarani ko'ág̃a ojepuru ko ñane retãme tuichaháicha. 70 por ciento rupi ñaime ñane retãme jaipurúva guarani. Ha pe 70 por ciento ñamombytéramo, pe 35 rupi, 35 por ciento rupi umía oñe'ẽva guarani añóme, térã oipuruvéva guarani. Ha pe hembýva umi apytépe ñaime hína umi jaikuaáva guarani ha castellano. Ha upévare pévape tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu. Pe guarani ñande rapo, la karaku paraguáyope ha pe mba'e tuichavéva guarani'ỹ rehe ndikatumo'ãi oiko ñandehegui paraguáyo. Ha pe paraguáyo ndikatúi oiko guarani'ỹ rehe. Péva oĩ pe ñane rembiasakuépe, umi ñorãirõ guasu jaguereko va'ekuépe, guaraníme ñañe'ẽ va'ekue. Umi mitã omano va'ekue Acosta Ñúme, umi kuña ojejuka va'ekue Piribebuípe, umíva noñe'ẽi va'ekue ingléspe, francéspe, alemán térã castellánope. Umíva oñe'ẽ ha omano oñe'ẽhápe guaraníme. Ha umíva natekotevẽi peichahágui ñande resay, tekotevẽ ñanemandu'a ha peichahápe ñamomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ. Péva mbykymínte ha che peẽme, aguyjevetémante tajahasa porãite ko ka'aru, heta vy'apavẽ guarani ñe'ẽ árape peẽme g̃uarã.